Phàdraig? Is mi. Agus cò thusa? Is mise Luke. Thuirt Eata rium gum biodh tu an seo. Ach ciamar a bha fios agad cò mi? Thuirt Eata gum biodh poca-droma mòr agad. Aye, tha e mòr agus trom. A bheil Eata anns an oifis? Chan eil, bha dùil aice riut bho chionn uair a thìde, cha b' urrainn dhi fuireach. Ò. Bha i dol a thoirt lift dhomh gu taigh caraid. Tha i a' fuireach pìos a-mach às a' bhaile. An ann air a' bhus a thàinig thu? Thuirt Eata gun robh thu a' tighinn air a' bhus. Chaidh mi air a' bhus cheàrr. An uair sin chaidh mi air bus eile agus bha e cho slaodach. Sin as coireach gu bheil mi cho fadalach. Bhiodh tu na b' fheàrr air trèana fhaighinn. Saoilidh mi gur i as luaithe. Chan eil mi cho eòlach air còmhdhail a' bhaile. Nach i an trèana as cosgaile? 'S i, tha i beagan nas cosgaile, ach tha i nas luaithe agus tha i nas cofhurtaile cuideachd. Gu h-àraidh le baga-droma mar sin. A bheil am baile a' còrdadh riut? Tha, tha e eadar-dhealaichte bho bhith anns an eilean. Chan eil ach mìos bhon a thàinig mi dhan cholaiste. Ciamar a bhios tu a' siubhal dhan a' cholaiste? Tha mi a' fuireach ann an talla-còmhnaidh nan oileanach. Tha sin faisg air a' cholaiste agus 's fheàrr leam coiseachd. Leis a sin? Chan eil e ro dhona nuair nach eil an t-astar fada. Ciamar a thàinig thu a-nuas às an eilean? An ann air a' bhus a thàinig thu? Chan ann. Thug m' athair a-nuas mi anns a' chàr, mi fhìn agus dà bhogsa-ciùil. Am b' urrainn dhut trèana fhaighinn dhan eilean? Rachainn air an trèana le cinnt, ach chan eil trèana a' dol dhan eilean. Ciamar a bhios tusa a' siubhal anns a' bhaile? An ann air an trèana? No a bheil càr agad? Chan eil càr agam, tha caoraich eile agamsa. Ach saoilidh mi nach bi baidhsagal idir feumail dhutsa. Ò, sgoinneil. Gheibh mi lift. Tha Eata air ais. Tìoraidh. Tìoraidh.